Karbac, druga, Edis, druga! Ne spadaj! Karbac, stari! Karbac! Ajde, Đuno! Ne! Pazi drugo, tle, Jedis! Vid! Karbac, V tekmo smo šli, tako nam je naročil trener, smo šli do Jela, igrali čvrsto in tudi zasluženo za del gol. Bravo, Kuri, bravo! Prva! Bravo! Ajde, gremo, Đuno, druga! Dobra. Evo je Zeko! Še, Voran, Kena! Ajde, ajde! Prva luka! Ajde, še! Bravo, pusti, bravo! Še! Do konca, bravo! Drugi polčas smo igrali malo slabš, lahko bi kakšnega več zabili, ampak nismo, tako da smo pa zasluženo zmagali.